Beli kan menékin lo. Punyané teka. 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 Tiang sing bisa, tiang menék, kenyang. Beli menékin tiang. Oh, menék tiang ikan lo. Menék tiang kenyang. Oh. Lo, beli menékin lo, gitu. Oh, nah, ini. Nah, ya udah, gitu. Ayo, datang sini, di belakang. Cang menék kenyang. Kenyang. Iya, iya. Nah. Dwagung, nyaman kang kulih-kulih benik. Titiang sila benik. Wéh, barangan nyaman. Barang titiang, dados. Jero, matangi jero. Aduh, kudiang mané pelih déwék. Lé, lé. Nyaman sing dija. Paling titiang ngalih uban kan man-man. Makanya tenang apa, aduh. Mangkin sampun. Nih, yang mau nantang don-don, mau nyamuk kulit nih. Mangkin tadi koreh ini. Koreh, ini jatuh blank barang. Aduh, ya. Mangkin punapi anu? Ampun, ya. Tuh, kantos kénten Palungguh Ratu. Maparilaksana. Mih, Ratu kanti besah manunipun. Niki besah, niki besah, bener panah. Ini mentul, mentul. Palungguh Cokor I Déwa, besah milahang mentul, milahang kantun. Wéh. Iya. Astungkara. Iya. Lik, nang kono, Lik. Dong sing liu nak matatu nak luh to. Aduh. Aja ni setengah macelep. Tan wénten matatu. Niki luar biasa, tan biasa di luar. Wéh, inggih. Kéto menane. Inggih. Nak kelarang, nak kesangsaran. Inggih, manut patut. Jero. Aksamang titiang. Duaning tuni punika sané cingak titiang wantah ing puniki. Kémawon. Ari sampun titiang lepas panah punika. Dados panah punika nganggén jeroné aksamang titiang. Dong dadosné. Ragané madué panah puniki. Inggih. Angkané doang. Tan macingakan makéré mapanahan. Yén geni raris yakti sikian titiang, punapiang raris? Awak, aduh, awak. Aduh, yang lima kita cewek, cuma. Wih. Inggih. Bas nyekala kidang cingak gelah dadu. Oh, kidang. Bener. Aksamang jero. Sayuwaktianipun sané tuni punika. Rikala titiang maseselah. Nyekala punika pastika kidang makakalih sané cingak titiang. Rika raris titiang lepas panah. Aksamayang titiang dados jero sané kami. Yén sampun ja kadi asapunika. Agan masih suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi, ten ja banget titiang kawin jero. Sakémawon suksma taler, jeroné sampun prasida nulungin sikian titiang sané wau. Yén ten kénten napi puaran titiang, wantah luh-luh gén titiang dugi sareng kalih. Suksma, Beli, suksma. Beli suba nulungin déwék tiang. Nah, lu. Nyén, lu. Nika. Tuh mara panah amun tulung. Bin panah Beli masné. Bisa prajani. Jap kijap. Cek panah ngawang. Yén duwé kadi asapunika ampurayang sikian titiang. Nembé yukti panggih titiang jero wénten ngendikan puniki. Sapasira palungguh jero pacang lunga kija palungguh. Jero laksamana taler titiang. Untang titiang puniki wantah maboros. Sawinané maboros. Titiang wantah maseselah ring wewidangan jagaté. Sané mangkin. Mawali titiang mamitakén sapasira jeroné. Tur niki wewidangan napi wastané. Pidaging nawegang titiang. Niki boya ja wénten tios. Wantah wewidangan pasraman Alas Maya. Pasraman Alas Maya. Pasraman Alas Maya. Menawi jeroné nané mirengang indik pasraman puniki. Taén ingat. Nengah. Manten niki. Nggih. Ijo ngaji. Tahu. Kemawon jero nak istri asana. Minab samar-samar titiang uning ring pastaman Plasmaya. Duaning titiang sampun driki. Taler titiang jagi ngaturang pawungu. Driki minab wénten dangu. Napi patut? Yén indiké sapunika patut pisan. Menawi ta yén jeroné kayun ngiring simpang dumun, mangda prasida kacunduk sareng Ida Dangku. Nika boya ja wénten tios wantah lelampahan titiang. Sedeng becik aku. Sedeng becik puniki taler parekan titiang pastika ipun sampun bedak titiang taler kasareng. Sapunika ngiring. Nggih, Ida, ngiring. Sakemawon kangkatan riantukan ring pasraman, menawi ta panyuguh druéné panyanggrahan titiang, akéh sané nénten manut, lugrayang. Lascarya ring sedawaning kayun. Yén kadi asapunika, terus. Nggih, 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 yang ini. Man, jadi lagi kopi. Man, jadi kopi. Yo, jalané. Lah, bener nih. Inggih. Tante Diti basa-basi itu. Inggih. Itu tadi ngawak. Kan, kan. Yang ngisi pasraman, sing patok karo jumah, iya. Matur sisip pidaging nawegang titiang. Risampun Ibu nitahang sikian titiang lunga mrika ka tetamanan kaudianan. Ngruruh titiang sekar, taler sampun titiang polih aji laksana. Lugrayang sané mangkin wénten tamiu sané pacang sudang tangkil ring mriki. Sang jegég saja Déwa. Tong kadé nak nyén tukang cicing ngongkong. Dong niki Déwa ngajak anak lanang bagus gitu nih. Iya, Bu. Ibu, Ibu, titiang. Wéh. Ibu-ibu ngawak. Ini kurang ibu. Man? Tinggahan malu. Sané mrasidayang rauh ka natar alas mayangé. Aturang ring ipun. Mirib suba pangenan Ida Sang Hyang Parama Kawi, taler pangaksitin Ibu, sakadi napi sané acepang titiang lukisan Ibu, sané mangkin prasida raris wénten, anak lanang prasida tangkil ring ajeng Ibu sané mangkin, jero anak lanang. Riantukan sampun wénten ring ajeng nang lingsir titiang, durus pawungu atur sané mangkin. Cening, sang bagus saja Déwa, jak cening kéto ja Ibu sing kéto. Men, men, men ada Déwa dini. Klapat, klapat nak kéngkén, nak kéngkén dija kenal ajak okan Ibu nénénan. Nawegang titiang nangis. Mungguing sikian titiang mawasta Radén Jayendra. Titiang wantah tos ning aksamayang titiang. Duaning onang-onangan titiang wantah maboros, sepinan titiang nyelem punika panjak-panjak titiang. Kancit titiang dados rauh dari kiring wewidangan dué titiang nunas pangampura. Aratu Agung. Wong apakét puniki nénten wénten lian wantah kaputra saking jagat. Matangi, matangi, Ratu Agung Putra, matangi, kula tunggu matangi. Wénten napi, Bu? Dados pramangkin matiosan ring kita kawedanan Ibuné. Wénten napi? Sangkané nggih, Ibu, matiosan saja. Angayu bagia Ibuné. Yén suba nyingakin Déwa makenyem. Nggih, tenang. Suba ngajak tetagon. Nampekin, nampekin biang Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Nampekin, nampekin. Biasa. Nawegang titiang. Aksamayang titiang sakadi atur titiang wau. Dados purun titiang nglintang puniki ring wewidangan duéné. Aksamayang titiang minab taler wau. Wénten punika parekan titiang, cacau ipun Mas Sinampura. Sang Bagus saja Déwa kemudian bersama. Yén suba ya jeg karman Déwa nak sing dia jog gitu. Kéngkén suba raos-raosan aja. Kan. Ibu ni, suba, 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 suba. Ibu. Dados kimud titiang, sapunika taler ipun Yadi. Duaning Ibu taler nyingak akéh sisia-sisia duéné driki taler wénten ipun pangabih. Banyak-banyak taler banyak titiang parekan titiang kémawon. Pastika parekan titiang wau ipun matur benar pisan, Ibu. Paman, sing lempang saja, sing bocor saja gelah ngrestiti bakti déwéngan ban Paman, Paman. Dong né suba jani, Paman. Paman, yén hukum Pamané kéngkén mirip, Paman. Ratu Déwa Agung mamitang lugra titiang ring Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwa Agung Putra. Cingak sembah pangastungkaran pangubaktin titiang. Yén kamanah antuk titiang pangayang anaké alit sané mapetangan Ratu Déwa Agung. Titiang wantah jaga ngiring manten Palungguh Cokor Déwa. Wantah sampun jangkep petangan okan Palungguh Cokor Déwa kaya ngetok idané puniki Déwa Agung Putra. Saking jagat Kuripan, napi malih Ratu Déwa Agung. Kéto masih Paman. Sakadi sané kapalikayang sané wau olih Déwi Agung. Titiang durung yén polih mabebaosan. Sampun ngenikang inggih punika niki. Nyalin manah titiang sané mangkin ngiring jaturin masandekan dumun. Sampun inggih punika baosan niki. Paman, saja masih buka raos okan gelah Paman. Pang sing nyeneng né suba mapan uling joh, nyeneng lupang lampung, nyeneng. Nah, Paman masih tak nang ngawedang, napi ja ada ditu sing kéto Paman. Nah, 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 yén kéto. Pinih patut Ratu Déwa Agung. Iring jani okan gelah taler. Pangayang okan Palungguh Cokor Déwa, nah. Putra malah polih simpang jumun jenak kiri-kiri. Bener saja naning. Pang sing nyeneng buka Déwa bedah, nyeneng di lesu nang kéto. Makan jadi jauh. Apa je patut itu? Nih. Nah, mai bareng dini ngelusur. Ya. Pasuécan Ibu, titiang Ibu. Inggih. Nah, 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 inggih, kéto Bibi Man. Inggih. Titiang jagi ngiring. Terus, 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 terus. Wéh. Wéh, sing nyak setrum munyi kén jeleméné. Bo nyamahang wong dalu, wéh. Tawang tanggal 26. Wah, gedé san wong dalu. Jani liu joprot. Aduh. Malih tiang nanya. Bendek mana tiang ke panggung dadi drama. Drama ning ngajainnya, drama ning cek. Pokoknya yang penting drama. Penghidup aja drama gitu kena. Nih, partner kumen. Tiang makan di rumah. Hujanan. Nyerot. Tai-tai gajah bakat lilin tiang. Wah, blonor. Bin tiang mulih nyemak panganggo, hujan. Bebel tiang. Wah, penuh lijun nih. Né nu masih panganggo. Tain gajah bakat babar tuh kayak. Nih. Ngayah, ada nih ceritanya nih. Di gumi Metau. Ngiring Ida Déwa Agung rangsang-rangsangan. Ngajak partner baru, Pak Dolir. Adin I Dolar. Kanti ba mati Dolar, I Dolir kan hidup. Jani kaganti. Iraga nganti I Dolar. Tawang dadi I Bandul. Pang tawang adan tiang, pang sing tandus nyén. Nyén lawat tu, cek uli ugas né sing nawang. Tiang madan I Bandul. Gumin tiang di Taro. Nyén ja dot ka Taro negakin gajah. Orang kén tiang. Jeg tegakin gajahé. Gratis negak. Di Taro gumi maju, dini gumi maju. Wéh, yén nyak té ka Taro Ida Dané. Lembu wénten, gajah wénten, sira ja kayun negakin gajah, gratis. Maya dori-dori. Nah, kan, Bang, tiang aja dadi pawang gajah, terus maya tiang. Foto aja tiang. Gitu. Lir, énggalin, peteng bumi ci adéng-adéngin ci. Pemilu mangku. Bang tiang ci mula galir. Puh. Ternyata ada penonton limang tali né. Muh tang tali tengah. Sungguh luar biasa. Udah penonton. Limang tali, muh tang tali tengah. Matematik. Sungguh luar biasa. Péjéng, jakti-jakti ngajegang adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring jagat Péjéng makasami. Inggih, Ratu Suryan titiang, Gustin titiang minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak, ten wénten tambang batu bara, ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Oksigennya Bali. Bener. Men punyan kayu apa tuh? Punyan kayu. Hah? Punyan kayu men oksigen Bali. Seni, seni oksigen Bali. Ini makanya agama dan adat tidak bisa dilepaskan. Oke. Agama adalah pohon, buahnya adalah seni dan budaya. Oh. Makanya turis itu alih ke Bali gitu. Tuh alih ke Bali. Di samping tuh ben ke Bali ngalih gajah masih ke Taro dong. Di mana gajah di Taro? Wéh, aduh, cang orang ci panak gajah. Jakti ampura, Ratu Ida Dané titiang, titiang nak wau san kenal niki langsung main niki ten kenal. Ten tumben niki jak mapalu kéné jadi. Yén sing té mati Dolar, ten mati apa partner né. Wih. Sing baru kita cang bersyukur mati Dolar. Padahal cang dalam hati cang sebet. Adi sebet. Adi keninan seni mati. Onden cang man melajah si Dolar. Sing gitu. Oke. Makejang ané lakar mai, nu mati lekad pasti bakal ngalih tongos itu. Kal ada setiti upeti pralina. Lekad, idup, mati, pasti, tapi matolihan ke mamaluan, kan? Wah, wah, keras anjing. Wayah, ci, wayah. Sing wayah, kulit cangké wayah, tapi otaknya sing wayah, wayahan lu, ci. Wah, wah, nyén cang. Au. Preman cang. Oh. Ci jangan ngacem-ngacem. Cang preman di Taro. Ci preman, ci. Au. Wih. Ada preman cara jaja uli mapangsa kan? Wah, udah campah, ci. Wah, sombong, ci, ngomong baru. Coba uji preman. Mana, ci, ketemu ajak cang tumben jebok, ci, ngaku preman kadén cang, ci, getap. Huh, onden karuan. Tuh, ci, sombong, nah. Hah? Bukti nih. Uji, po. Dibi dingeh cang, ci. Engkén. Ajakan luas ke Karangasem. Oh? Ci ngaku preman, maka marekat di Gua Lawah, ci bedengkek, ci got onyang. Preman apa ci dengkek got? Ke di Gua Lawah, ci go, weh, weh, onyang dengkek. Weh. Preman apa mesti udah-udah bungut ci? Ada preman. Mabuk perjalanan. Kedunian ci ke dini. Engkén. Kecil kan, kecil ci ke warung, lir ke warung, lah ke warung, ke warung, cang. Oh. Ke di warung ci dong. Bu, tiang numas lodéké. Misi poh, misi manas, oh, misi apa lengkap, ampunang jang ngino tabio. Preman apa sing bani kén tabio? Tuh belalang ya saja preman wanen cang orang ngaji. Oke. Bu, tiang meli lodéké, tuh jang ngino poh, tuh jang ngino gedang, tabio kén jangin. Tuh amah. Tuh lodék adané. Man, lemah-lemah. Apa adané? Tigang sempit. Nah. Ci préman ngaku. Ah, préman, cang. Cekolan cang tain, né rangkap tain cicing. Apa tuh? Tain cicing. Tain cicing? Ah. Bang tepuk cang préman deh, Pok. Wih, ada tai, Pok. Ih, yén préman sing dadi ngenyek tai. Préman apa ngaku préman? Aja tai getap. Wéh, préman getap ngenyek tai. Ah. Nah. Oh. Aduh, wéh. Inggih. Tai jak-jak ci. Mana préman orang ci getap? Wah, to préman buduh ada. Aduh. Aduh. Bekeleding pelih bejek-jek buduh orang. Ayo né préman. Eh, yén préman sing kéto bejalan. Inggih. Siap préman kéné ya. Siap, siap, siap. Salolo-golo préman. Wéh, ci lengah ci. Inggih. Nak muntul to belum tentu sing misi kan. Oh, cari ilmu pati nyak cilik. Ini to kan kerja jana bisa nak ngunduk nih. Ai, ai. Sing ya cara cai. Kéngkén, Jan. Ci ada polisi sing ya. Kéngkén ci ngomong. Adi, cai ada polisi sing ya. Oh, ujang cang ada polisi. Cai kan keluarga polisi. Ah. Mémé cai keluar. Ah. Anak cai polisi. Ah. Kakek cai polisi.